Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Heujan-aq arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 26, saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv, การสร้างพลับพลา garkawv dzawq ma arlawq de. Haegar yawqjawq navluf gui-eu dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6 nae 7-ir keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Miqyaer smr jeq aertaq, aqjeq jeq laer aertaq nya laer. Tiq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-awr nyiq jeq tiqjeq. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr smr jeq tiqjeq. Aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq pyeufle ma laer arlawq. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof ni khaeq-awr khav-eu tser jeq bi keuvle-aq. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni zanrdawq khofdawq 10 dawq bif-aq. Khoernar, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer ma laer aqyawf nymr tsov-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae jawrle-aq. Aqyawf nymr nar aqjeq laer kur-a laer, saqpar saeqghawv laer kur-a arlawq. Heugar taf-eu khoer tser jeq yamawr-a arlawq. Irnov hawma tser jeq khoer aqjeq jeq nga laer arlawq. Aerkhawf, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า arlawq. Khoerjeq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq yawdaef daef ngae bawle zale-eu daefzir pyeuf mae arlawq. Nar aqdui arlawq, เอาจริงเอาจัง arlawq, zawr huiq-eu garkawv-aq Miqyaer-euq dawq dzaw-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui daef-eu gar taf-awr aqdui shir-eu gar khawf taf-eu jeq-aq เป็นเรื่องเป็นเรื่องตาย teumirnae เรื่องใหญ่ mirnae Miqyaer-euq dawq yawmuiq paq-aer aqyawf dawq yawf, yawqdawq navluf yawqngaef gardanr maqtsoeq-eu tiqdawq maqanr-a. Yawqdawq navluf dawqtsuif jav arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq yawmuiq paq-aer povtser-eu yawmuiq mae laer Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer-a laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี อาเมน Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq bif-awr damq garkawv dzawq le arlawq. ของถวายสำหรับการสร้างพลับพลา dov-ir deuvma 25-anr nae arlawq. Dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-aq tiqkawv lawr tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพลับพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ arlawq. Teumirnae aqdui uqduq tanqnymr tsov gar bif-eu damq khawf tsaq mae arlawq. Nar aerkhawf, guiqlanq dawqmaeq-eu teu khawfni-eu Miqyaer-euq jawrduq tsov-eu jeq pyeuf-eu mae de. De, aqmyan aerngae, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq nymr maqpyeuf lar siq, Miqyaer-euq jawrduq maqpyeuf lar siq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr Miqyaer-euq jawrduq tsov pyeuflar-eu mirnae, aqduimaf tawv Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar ghaq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Aerkhawf, aqdui taef-aer maqngeur, aqcawq khawf Miqyaer-euq jawrduq pyeuflarni bif-awr damq gar Miqyaer nuikhanr shir mae arlawq. Guiqlanq dawqmaeq-ir gar. Ok, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdui Kalizaq Yeqsur Kali-euq baqdanae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-euq maeqshi urler nyalar-euq ma. เพราะว่าพระเยซูคริสต์ คริสเตียนสามารถเข้าถึงพระที่นั่งกรุณาได้แล้ว Haleluya. De, Yeqsur-euq baqdanae aqyawf, arlawq khoerjeq aqyawf-euq mawrdo teu-aq, lawkaq tawpav-eu saqpar khoer nyiq pav pav-ir-euq mirnae iqnan khoergar khawf parhaw ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu gar arlawq. Ok, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq daef-eu jeq hawr-eu tmq-awr daef-eu jeq bif-eu kaqmur mae. พระเยซูคริสต์เป็นอาหารที่ให้ชีวิตและความอิ่มเอิบใจแก่คนของพระเจ้า Arlawq, khoerjeq de nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur siqnya nar, nuima tmq jawv ghae jeq, nuima zifdan ghae jeq, Yeqsur lafkhoer jav mae laer siqnya-awr nae nuikhanr shir nya ma nae. Aqmeq. Yeqsur lafkhoer-aq aqdui mawf-eu jeq, aqdui nuima-anr tmq-awr daef-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqdui saflar paw-euq kaqmur pyeuf-eu mae arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Kalizaq yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur lof-aer mirtsaq-euq yawshaef pyeuflar-euq ma. คริสเตียนเป็นความสว่างของโลกเหมือนพระเยซู โดยพึ่งพระวิญญาณ Arlawq, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae, arlawq, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq pyeufle-a de. Aqyawf nae kharmr-eu khoer-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae taef maqngeur. Miqyaer pyeuf-eu mirnae mr-eu taef lawnmr-aq, aqdui Miqyaer maqpyeuf-eu beu aqyawf lof maqmr nya. Aerkhawf, Yeqsur tsawrhaq pyeuf-eu khawf, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae mrnya-eu lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf, yawshawr saflar-anr ghoe nar, Yeqsur lof-aer mrnya mae. Aqmeq. Yeqsur lof-aer yawshaef byanya mae de. Teumirnae, ngar shiqshaq piluf-eu mirnae laer aer-awr nae iqbax mr-eu khoerjeq-aer maqngeur. Ngar shiqshaq piluf-eu khawf, yawshawr saflar ngaq-anr cawba nar, ngar mrnya ma. Nawq-euq ghaq hawr-eu nawq-euq baoq nae maqngeur, yawshawr saflar-anr ghoe nar, yawqjeq navluf pyeufler nya mae. Aqmeq. Teughaq dzeurlaf ngaejawr, saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq bif-awr damq garkawv-anr nae dzawgeuf arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 25-anr nae arlawq, haeq heujawr-aq, dov-ir sanqbof deuvma 26, aqjeq garkawv-a laer, saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv arlawq, การสร้างพลับพลา arlawq. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Haleluya! De, Miqyaer mr-eu dzerdzaq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-awr, zanrdawq khofdawq bif-awr, kakhof-eu taef-aer maqngeur, aqyawf tsawrhaq bipyeuf lar-awr nar, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeuf ma laer aqyawf-euq nymr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae taqle-euq mae. Nar teu de, ngar jan ma, kakhof naeqlaf-awq laer yatanq shar. Ngar nawq-eu tsawrhaq pyeuflarni, ngar nawq-eu dawq narhaq geuf-awr cantae ma laer. Ngar, nawr-aq ngaq-euq Miqyaer pyeufle ni, nawr ngaq naeq-aer jawr mae, ngaq naeq-aer bijawr ma, ngaq-euq daefzir heu bi lavmuiq ma, bi lavpar ma, bi lavshawr ma, bi lavzif ma laer aqdui-euq daefzir jir yapanq nga, aqdui-euq nuima jir yapanq-a. Arlawq de, teumirnae Miqyaer aqdui-anr tser-eu taef-aer maqngeur, aqdui Miqyaer-anr ya tser-a. Miqyaer ngaq-anr tser-eu taef-aer maqngeur aer sher. Ngar Miqyaer-anr tser ma. Nar haeq gar iqnan dzaw-eu laer ghae-eu garkawv-anr tafler nae-eu arlawq, saqpar saeqghawv teu aqjeq-anr aermawf la nar, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr khawf toeqmaeq mae. Khoertaef maqngeur, Kalizaq armur khawf toeqmaeq-a. Khoertaef maqngeur, Kalizaq nawq-anr ngaq-anr aqdui yawqha mawrdo-anr khawf toeqmaeq-a. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf-euq mawrdo-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya-eu le lor. Yawshawr saflar-aq, Miqyaer-anr nae oe-awr nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoeruqtaf, nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni aqdui ya laejae-eu mae. Arlawq de, khoerjeq narkhan paw jeq ghofler-awr nae khoerjeq saqpar saeqghawv-anr laer aernar de, tserjeq jav arlawq. Haeq gar saqpar yarkmr nar maeqshi paw gar maqmawr lar-eu-aq, guiqshuir lawrduq, guiqshuir saerbyaer nar, khoer-aq smr jeq aer dzeur maqde. Oeq jeq tiqjeq-aq saqpar saeqghawv teu mae nyiq lawv baw-a. Yawshawr lawv hawr shawr duidui-eu lawv oeq jeq tiqjeq. Ngaq jeq tiqjeq-aq armar paw jav-eu teu lawrdzar kaqmur hawqjeq aer sher. Nar aqcar paw jav-eu nar, shuir nae janr-euq tsirkhmq dofdav duq aer sher. Nar teu-aq, oeq ngaq kof shif hmq tiq hmq nar, maeqshi paw jav-eu khoer, yawsaw jeq dofdamq duq hawqjeq aer sher. Teu-aq shif jeq tiqjeq de. Nar yaef jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, lawvkaq tawpav-eu saqpar-euq khoerlawr, yawshawr lawv hawr shawr duidui-eu lawv tawpav-eu teu, lawvkaq tawpav-eu saqpar aer sher. Teu yaef jeq tiqjeq. Nar ghoeq jeq tiqjeq nga laer mae, lafkhoer paw jav-eu bawqkeuv khoerlawr, dawqma sarjax bawqkeuv aer sher. Dawqma sarjax bawqkeuv khoer-eu lafkhoer smr jeq anr-a. Tiq, maqnav kaqmur dawv-anr taq-euq shuir-eu oeqlanq. Arlawq, nyiq jeq tiqjeq nar, Aqloq-eu gawqyoeq arcuq cuq lar-awr aryaev yaev lar-euq, aqloq-eu gawqyoeq smr jeq tiqjeq lawr. Zanrdawq khofdawq tserdawq boftaq-euq khaqlo terbyav nyiq byav. Arlawq teumirnae, teu-aq, dawqma sarjax bawqkeuv teu-aq ghoe jeq tiqjeq nga. 10 jeq tiqjeq jeq saq. Khawqpymq khoer-a de, khawqpymq khoer khawqpymq laer maqkur-a. Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq aer sher. 10 jeq teu mae arlawq teumirnae, noeqtaq jir mae arlawq aqjeq jeq-a laer arlawq, narhaq nar aerkhof nya taef arlawq. Nar haegar, dov-ir sanqbof deuvma 26 teu mawrkawr bimawr nya. Deuvma 26 deuvzaq 1-anr nae 14-anr keuvni-aq, saeqghawv joekaq-eu saqpar laer aer sher. Saeqghawv joekaq-eu saqpar nymq-mr nae aermawr naeq nya. Saqpar oeq lawv, arlawq, ผ้าเต็นท์สี่ใบ arlawq, tiq hmq khoertav tiq hmq nar aqyawf hmq aqyawf dawqtsuif jav arlawq. Teumirnae, ardanq paev-eu pav nyiq pav tiq pav nga laer mae, deuvma 15-anr nae 30 keuvni-aq, saqpar saeqghawv-eu terbyav aer sher. Saqpar saeqghawv terbyav teu, laftav paw 20 byav, lafov paw 20 byav, nar, narkhan paw yaef byav, dawqtawvluf armyav byav nya. 28 byav arlawq, 28 byav arlawq. Teumirnae terbyav teu tiqbyav teu, tiqcav taf tiqpav aer nga haeq heu anr nga de. Tiqcav nar haeq heu de. Tiqcav nar arcav tiq arcav awqmanr gar tiqcav khoergar aer maqngeur de haeq gar, 1 คิวบิต arlawq. Haeq gar nar, tiqcav taf tiqpav nar teumirnae aqkaq shar arbawr nae janr ngaq, arhuini ghae nya arlawq terbyav tiqbyav de. Heumanni aer ma, haeq gar, heumanni tiqcav taf tiqpav aqmanr-eu terbyav yawf byav yawf laer aer janr taq-euq nar teu dawq dawqtsuif anr-a arlawq irnu hawma jeq jeq-a laer. Nar smq pav tiqpav nga laer mae, lawvkaq tawpav-eu saqpar aer sher. Haeq uqshoe aer ma, lawvkaq tawpav-eu saqpar teumirnae haeq heu smq pav tiqjeq sar tiqjeq dzawgeuf smr jeq haeq teugar nae bidov lar ma de. Teumirnae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr irma saqpar saeqghawv tsov-eu gar nae arlawq. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq jeq nga aernar, Kalizaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nae joekaq jir naeqlaf-euq mae. คริสเตียนอยู่ในพระคริสต์จึงถูกปกคลุมด้วยพระคุณของพระเยซูคริสต์ Haeq gar saqpar saeqghawv tsov gar joe-eu arlawq saqpar oeq kanr, kanrma oeq kanr arlawq. Ardanq bae kanr-aq sheuqshaq saqpar nar nyiq kanr tiq kanr-aq jeqmiq-eu caevhmq, smq kanr tiq kanr-aq yawr aqbuq-eu bawkhov, oeq kanr tiq kanr-aq jeqzaq-eu bawkhov arlawq. Teu aqjeq jeq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mae. Aqdui-anr lawr, aqdui-anr toevkaq taq-euq, aqdui-anr lofpir taq-euq de. Khoerjeq haeq gar yarkmr heu lafkhoer jawrlar-eu nar, zaqlanr pyeuflar-eu mae. Zaqlanr maqngeur-eu deuq maqur lar nya arlawq. Jeqzaq kharngeur, aqcawq tsawrhaq maqkharngeur maqur lar nya. Aqdui zaqlanr pyeuflar ma. Yeqsur nae uvlanr taq-euq gar lafkhoer jawrlar-euq. Aqmeq. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 27 tiqkawv lof gui ma. Yeqlursaqlaeq-or, or Yeqlursaqlaeq, nawr yaerdan deuq-anr saef-awr, nawr jawr-eu gar bi oe-euq deuq-anr khawf khaqlo nae bisaef-euq mae. Yaciv yama yazaq deuq-anr danrkhawv khawv uiq-eu lof-aer, ngar nawq-euq zaqdeuq-anr armyav pov khawv uiq mawf-eu khawf, nawmaf maqbi khawv uiq naeqlaf-eu beu arlawq. Yaciv yama ya uv uv nar uv taeqtaq-eu jawr mae lawr. Nar ya uv taef-aer maqngeur-eu. Yaciv yazaq deuq jir yawjeq maeqjeq khaqdzer zaw ghae lef nar, yaciv yama aqdanr lar danr diq diq-awr nae kur-aq, uvlar uvlar bu le-or, uvlar uvlar bu le-awr nar, danrkhawv khawv kaq taq-awr nae, nar, aer ma, yaciv yama mqzir-awr nae khaqdzer khawf cae peuq-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf danrkhawv khawv kaq naeq nya aer-a. Naef saqdaq khaqdzer lof-aer lar gar khawf, aqdui aqyawf-euq lafkhoer caevzaf ler nar, aqyawf aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf mae. Aqmeq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui ma. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Arlawq, Khoerjeq saqpar yarkmr khoer-aq, uqshoe aer-eu lof-aer, uvlanr-eu zaqlanr, arlawq, Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae, arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 aer-eu, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui haeq heugar saqpar saeqghawv-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr hawngae, aqdui-euq yawjawf yawlaf, aqdui-euq yawdoer yawcawv yawjaq yawnuiv-anr maqpar hawni, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu gar Sanqpaq Yeqsur hawmawr luf-eu mae. Teumirnae aqdui-anr arnavni hawpoeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur yawpoeq-anr hawmawr nae aqdui-euq maqpoeq-eu maqshawr-eu jeq maqmuiq-eu jeq-anr aqyawf hawdzeur-awr nae, aqyawf-anr aqdui-anr hawmuiq naeqlaf-eu mae, hawpoeq naeqlaf-eu mae. Jaceuq deuvma 61 deuvzaq 4 aqjeq laer-a, Ngar nawq-euq aqdanr-eu uqmov jav-eu caevzaf duq-anr ghoe ma. Ngar mqmaq maqbyav yarzir nawq-euq saeqghawv-euq lafkhoer jawr ma. Aqmeq. Haeq teumae khoerjeq nawq-euq aqdanr laer aer ngae tiqjawr, saqpar saeqghawv heugar noeqkeuv-awr nae aer-eu mae de. Dawqcar teu maqngeur nar jaceuq-eu sanqbof lafkhoer dawqtsuif teu dovlar haeq heugar nae mae. Arlawq teumirnae, saqpar saeqghawv tsov-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Kalizaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nae joekaq jir naeqlaf-eu mae. คริสเตียนอยู่ในพระคริสต์จึงถูกปกคลุมด้วยพระคุณของพระเยซูคริสต์ Arlawq, haeq tiqkawv lof-aer gui-ir ma. Dov-ir sanqbof deuvma 26 deuvzaq aqtif-anr nae arlawq saqpar saeqghawv-anr joekaq-eu saqpar-euq garkawv arlawq. Ya'we Miqyaer aer-eu, Khoeruqtaf, nawr joekaq-eu saqpar tserdzae nae saqpar saeqghawv tsov-awq. Muiq-eu sheqshav nae yoe-euq saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir puir-eu saqkanr hawr-eu, nertseuvni ghae-eu saqkanr heudeuq zmq-awr, saqpar khoerdeuq jan-awr, jeqlurbeq-eu arbar khawf yawmuiq muiq-aer zaf anr-awq. Haeq heu mae, jeqlurbeq-eu mawrkawr arbar zaf anr-eu khoer yawbae kanr de. Gar joekaq baebae-eu yawbae kanr. Teumirnae haeq khoer mae, jeqlurbeq-eu arbar nar, khoerjeq aqdanr tsof-eu mqtav ghaqkhaer nga. Teumirnae khoer-aq Miqyaer-euq aqdanr laer khawf kurtaq gar yagui mawr-a arlawq. Yaerbof lafkhoer deuvzaq nyiq-anr, saqpar khoer aqyawf dzae aqyawf yawmanr paw 28 cav, arlawq, laer heulof 28 cav nar maqngeur nar, เอา 2 หารกลายเป็นเม็ด 14 เม็ด arlawq. Yawjer paw 4 cav nar armyav maer nya, 2 เม็ด arlawq. Yabi byan-awr, sheuqtawv-eu saqpar yawqdzae navluf aqyawf tiqkawv huini yabi anr-eu mae. Arlawq, tiqkawv huini anr-eu tserdzae, arlawq, tserkanr. Deuvzaq smr, joekaq-eu saqpar ardanq bae-eu ngaq dzae-aq, tiqdzae tiqdzae guftsaf-awq. Dzeurlar-euq sheuqtawv-eu saqpar ngaq dzae khoer khawf, tiqdzae tiqdzae guftsaf-awq. Guftsaf taq-euq sheuqtawv-eu saqpar yawbae kanr-euq gardzer dzersaq kanr-euq maeqdzaq caw caw-aer, saqkanr yawpuir nae lafnaq guftsov-awr, sheuqtawv-eu saqpar yawqkanr yawq-eu gardzer dzersaq-anr khawf khoerlof-aer janr-awq. Joekaq-eu saqpar yawbae kanr-euq maeqdzaq caw caw-aer, lafnaq 50 hmq guftsov-awr, gheu tawf-eu gharduq lafnaq khoerdeuq naeq-aer dawrni, sheuqtawv-eu saqpar nyiq kanr tiq kanr-euq maeqdzaq caw caw-aer khawf, lafnaq 50 hmq guftsaf-awq. Teumirnae yawbae kanr de, sheqshav saqpar nae janr nga. Arlawq nar, armyav kanr nae yajanr-a laer, tserkanr tserdzae, tser aernar byan-eu aermawf nga arlawq. Byan-eu Miqyaer nae mrbyan-eu, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq, Miqyaer-euq yawshawr, Miqyaer byan-eu gar toeqmaeq-a de teu-aq, yawbae kanr nar tiq kanr tiq kanr guftsaf nga tserkanr luf gar arlawq. Tiq kanr-aq yawjeq maqjeq arlawq, teu heu maqtser anr-eu aer-awq. Teulof ghae-eu arlawq tserkanr guftsaf nga teu heu maqtser anr-eu arlawq, guftsaf-awr nae joekaq-eu gharduq arlawq. Nar deuvzaq kof, Khoernar, shuir kuvseuq 50 seuq janr-awq. Sheu taw-eu saqpar khoer nyiq kanr tiqgar gheu tawf-awr, saqpar saeqghawv tiq ghawv taef-aer bipyeuf lar-awq. Khoeruqtaf, nawr saqpar saeqghawv-anr joekaq-eu gharduq, cifmyaef-eu cafhmq nae sheu taw-eu saqpar zaf-awq. Nawr sheu taw-eu saqpar 12 dzae janr-awq. Haer, 11 dzae-a laq, 10 dzae-a laq? Yawbae kanr-aq, 10 kanr 10 dzae, arlawq, tiqdzae tiqdzae laer kur nga laer dzae ngae tiqjawr tiqdzae. Nar aerkhawf, nyiq kanr tiq kanr-aq, khoerkanr-euq laftav gheudav khoer-aq, 11 kanr nae, 11 dzae nae guftsaf-eu nga. 10 aernar byan-eu laer aermawf-a. Aerkhawf, 11 laer aernar, dzaeq-eu, tsawrdzaeq. Nar teu tsawrdzaeq, cifmyaef khawf tsawrdzaeq-anr aermawf-a de. Hae, cifmyaef-eu cafhmq nae janr-eu nga nyiq kanr tiq kanr-aq. Nar teumirnae, heu khawf aqdui tsawrdzaeq dzaeq khawf, Miqyaer kakhof-awr nae, Yeqsur kakhof-awr nae aqdui-anr zmqma laer aermawf-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shirdan naeqlaf-eu, lawrdan naeqlaf-eu mirnae arlawq. Teumirnae nyiq kanr tiq kanr-aq, 11 dzae nga de. Khoerjeq yawbae kanr navmaqtser arcuiv huiqdzaeq nga arlawq. Aqdui zaqyaef-anr gui ghae ma. Sheu taw-eu saqpar khoer yawqkanr navluf, yawmanr paw 30 cav, yawjir paw 4 cav yabi byan-eu mae. Sheu taw-eu saqpar khoer 12 dzae luf, aqyawf tiqkawv huini yabi anr-eu mae. Noeqtaq nya ma laq? Yawbae khoerkanr-aq 28 cav de, 14 เมตร nar heu-aq 30 cav, 15 เมตร de, yawjer paw lawr. Aerkhawf yawhuiq paw lawnmr-aq, 4 cav 2 เมตร tiqkawv huiq mae. Teumirnae nyiq kanr tiq kanr-aq, arkanr khawf myaqdzaeq, yawhuiq khawf huiqdzaeq-a arlawq. Teumirnae joekaq nya myaqdzaeq-a arlawq. Deuvzaq ghoeq, sheu taw-eu saqpar khoerdeuq yur-awr, ngaq kanr tiqgar guftsaf-awr dzerlar-euq sheu taw-eu saqpar kof kanr tiqgar laer guftsaf-awq. Kof kanr-aer guftsaf-euq sheu taw-eu saqpar kanr-aq, saeqghawv-euq maeqshi paw byavdmr taq-awq. Guftsaf taq-euq sheu taw-eu saqpar yawbae kanr nae arsaq saq-eu sheu taw-eu saqpar-euq maeqdzaq caw caw-aer lafnaq 50 hmq guftsof-awr, nyiq kanr tiq kanr-euq sheu taw-eu saqpar-euq maeqdzaq caw caw-aer khawf lafnaq 50 hmq guftsaf-awq. De, khoerjeq ardanq bae kanr-aq, ngaq kanr ngaq kanr tiqkawv lof guftsaf nar khoer shuir nae, shuir lafnaq janr-awr nae-euq gheu tsaf nga arlawq. Nar, aerkhawf haeq-eu gar ngaq kanr hawr kof kanr gheu tsaf nga. Ngaq aernar, khoer kof aernar tsawrhaqzaq laer aermawf-a de. Ngaq laer aernar guiqlanq yawdzanr. Teumirnae tsawrhaqzaq cifmyaef lof-aer dur khawf, tsawrdzaeq dzaeq khawf, Miqyaer guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae Miqyaer ghawqshaq gaqdaef-eu mae laer aermawf nga. Aqmeq. Haeq teumae guiqlanq yawdzanr laer haeq teugar nae mawrlar arlawq. Ngaq kanr khoer, khoer kof pyeuf-eu khawf ngaq, khoer kof kanr khoer ngaq nae yurgawf-eu aerma tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf guiqlanq yawdzanr za-euq mae laer toeqmaeq-awr nae arlawq. Teumirnae heu hmq-aq guiqshuir nae gheu tsaf de, yawbae kanr-aq shuir nae gheu tsaf. Nyiq kanr tiq kanr-aq guiqshuir nae yarkhaq dar-eu jeq Sanqpaq Yeqsur-anr keuvle-awr nae aqdui-anr tsawrhaqzaq iqbaxzaq-anr Miqyaer guiqlanq yawdzanr biza-euq mae laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a. Deuvzaq 11-anr Khoernar, guiqshuir nae kuvseuq 50 hmq janr-awr, kuvseuq nae lafnaq-anr gheu ceuq-eu saqpar gheu tawf-awr, saeqghawv khoer tiq ghawv taef-aer bipyeuf lar-awq. Deuvzaq 12. Dzaeqlar-euq saeqghawv-euq sheu taw-eu saqpar khoer yabi gagheu-awr, dzaeqlar-euq sheu taw-eu saqpar tiqpav, saqpar saeqghawv-euq narkhan paw bi gagheu-awq. Arlawq, teu khoer huiqdzaeq-eu mirnae, khoer paw heu paw-aer bi gagheu nga. Khoerjeq ardanq bae-eu kanr gheu ceuq-eu nga arlawq. Teumirnae yawbae kanr-aq aqjeq nae gheu tawf-a laer khoer ngaq shuir nae nar heu heu kanr aqjeq nae gheu tawf nga laer guiqshuir arlawq. Teumirnae gheu tawf-eu khoer maqdur ler nar, วัตถุ arlawq, วัสดุ maqdur ler-a arlawq. Deuvzaq 13 gui ghae ma. Sheu taw-eu saqpar yawmanr paw, heu pyawq-anr tiqcav, khoer pyawq-anr tiqcav laer dzaeqlar-euq saeqghawv-anr joekaq-euq saqpar khoer, saqpar saeqghawv-euq gardzer paw, khoerpyawq-anr khawf, heupyawq-anr khawf, daeqkaq-eu gharduq yabi gaq-eu mae. Khoernar, saeqghawv-anr daeqkaq-eu gharduq doeqner lavner taq-euq yawr aqbuq-eu bawkhov hawr-eu, khoertav tiqtiv par daeqkaq-eu gharduq zawr muiq-eu shaqkhov nae joekaq-eu saqpar janr-awq. Uqshoe aerlaf-euq khoer-aq, nyiq kanr aer dzeur maeq de. Nar nyiq kanr haeq gar deuvzaq 14-anr taef-aer nyiq kanr aertaq. Arlawq, ardanqbae kanr-aq shiqshaq saqpar nae nyiq kanr tiq kanr-aq cifmyaef-eu caqhmq nae smq kanr tiq kanr aqjeq nae nga laer, yawr aqbuq-eu bawkhov nae, oeq kanr tiq kanr aqjeq nga, jeqzaq-eu bawkhov nae. Arlawq de teumirnae haeq heu aqyawf hmq aqyawf dawqtsuif anr-a. Arlawq haeq gar luf yawr nae haeq gar dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur aqbar heugar bofanr taq ma. Arlawq aerkhawf iqnan arcuiv yawkawr ya ir mirnae, saqpar saeqghawv tsov-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Kalizaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nae joekaq jir naeqlaf-euq mae. คริสเตียนอยู่ในพระคริสต์จึงถูกปกคลุมด้วยพระคุณของพระเยซูคริสต์ Arlawq, shiqshaq saqpar nar Sanqpaq Yeqsur-euq yawtsaq yawdawr yawshawr nae arlawq, nyiq kanr tiq kanr nar aqdui cifmyaef lof-aer tsawrdzaeq dzaeq-eu khawfni-eu hae, khoerjeq smq kanr tiq kanr nar, yawr aqbuq-eu bawkhov nar, nertseuvni janr laer aertaq, aqyawf shiq dovle-awr nae Miqyaer-euq yawrzaq-eu shiq nae kakhof naeqlaf-awr nar, oeq kanr tiq kanr nar, lafnyir paw khoer-aq, bawkhov, jeqzaq bawkhov, jaqlaer-anr khmq-eu, uqyaer-anr khmq-eu, yawtsar, yawlanr yawtsaev-anr khmq-eu arlawq, lafnyir paw nae haw ngae maqhaw muiq-a. Aerkhawf lafkhoer paw hawler nar dawqtsuif nga, Sanqpaq Yeqsur-anr aqcawq haw ngae maqhaw muiq-a. Arlawq, Kalizaq-anr haw ngae maqhaw muiq-a. Aerkhawf lafkhoer paw hawler nar, muiqdui dui-a. Aqmeq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo-anr aerkeuv taq yaerbof lafkhoer arlawq maqhaw muiq-a. Aerkhawfni aqyawf kakhof-eu ghaq pyeuf mae laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr joekaq taq-euq arbar pyeuf-eu mae de. Dov-ir sanqbof deuvma 26 deuvzaq 1 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer aer-eu, Khoeruqtaf, nawr joekaq-euq saqpar tserdzae nae saqpar saeqghawv tsov-awq. Muiq-eu sheuqshav nae yoe-euq saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir puir-eu saqkanr hawr-eu nertseuvni ghae-eu saqkanr, heudeuq zmq-awr saqpar khoerdeuq janr-awr, jeqlurbeq-eu arbar khawf yawmuiq muiq-aer zaf anr-awq. Zaf zaf anr nga de, bof bof anr maqngeur. Yawkawr kawr ir ma de, saqpar oeqdzae khoer oeq kanr khoer ardanqbae kanr aqjeq nga laer, aqjeq laer khoer-a laer, sheuqshav saqpar tsaq-awr dawr-eu gar toeqmaeq-a. Nar nyiq kanr tiq kanr lawr, cifmyaef caqhmq saqpar Yeqsur nae lawrdan-euq gar toeqmaeq-a. Smq kanr tiq kanr lawr, yawr aqbuq-eu bawkhov khoerkhawf lawrdan-euq gar toeqmaeq mae. Nar oeq kanr tiq kanr-aq, shaqkhov saqpar khmq-awr nae hawpir naeqlaf-euq gar. Haeq teumirnae de, Miqyaer-euq Yeqsur-euq tsaq dawr jeq Yeqsur nae lawrdan naeqlaf-eu hawr-eu Yeqsur hawpir naeqlaf-eu teu-aq, Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr arbar pyeuf-eu mae arlawq. Nar, saqkanr teu doeq oeq jeq arlawq, aqjeq jeq geuf taq nga laer aernar, yawpuir nar aqjeq-anr aermawf la aernar, Miqyaer-euq zaqyo mae, mqtav nae oe-eu mae. Yawpuir aernar mqtav mirkhanq mq laer aermawf arlawq. Yorhaq sanqbof, Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqyo mae, mq khoertav nae oe-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf. Nar yawpyur nar, Lurkaf sanqbof arlawq, Aqdaq-eu zaqyo arlawq, Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq iqbaxzaq aerkhawf Yeqsur-aq tsawrhaqzaq lof-aer daefle khawf yawshawr shawr-aer daef-a. Aqyawf yawshawr shawr-aer daef-eu mirnae aqyawf lawrdan naeq nya-eu mae, Miqyaer-euq yawrzaq pyeufle-eu mae laer arlawq. Nar nerpuir nar, nerpuir nar haeq heu nga de, nerpuir nar สีม่วง สี arlawq ผสมระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน จะกลายเป็นสีม่วง arlawq. Heu-aq aqjeq laer aermawf nga aernar, Maqtaeq sanqbof Yeqsur-aq sanqpaq mae, sanqpaq-euq dzoeqdzaq ov, Daqbir-euq zaqyo pyeuf mae, dzoeqdzaq ov-eu ghaq pyeuf mae laer toeqmaeq-a de. Nar yawner nar, Maqkuv sanqbof lafkhoer tsawrhaq-euq zaqyo arlawq pyeuf-awr nae aqyawf mawrdo lawrnaeq-eu gar toeqmaeq-a arlawq. Teu-aq dawqtsuif arlawq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 1 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nymq-mr Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr, shiqshaq-eu nuikhanr maeqnan maqcan-aer, muiq-eu saflar-euq lafkhoer canluf-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar-eu gar maqpar yadaq-eu mae. Haleluya! Arlawq, aqdui Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar nar, naef saqdaq-anr guv khar maqpar za, yarkhaq dar-eu jeq, arlawq, guq dzaqlar-eu jeq caw dzaqlar gar maqpar guv ma, iqbax naflar gar maqpar guv ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar ghaq-euq mirnae, arlawq. Haegar Jaceuq deuvma 91 deuvzaq 1-anr ni 2 hawr-eu deuvzaq 4 tiqkawv lof gui ma. Gordui dui-eu ghaq nae zaftaq-euq jawrduq-anr jawr-eu tsawrhaq, Baoq zawr huiq-eu Miqyaer-euq narsmr-euq uqmov yajawr taef-a. Ngar Ya'we Miqyaer-euq garkawv heulof-aer aer ma. Aqyawf-aq, ngaq-euq caevzaf-eu duq, ngaq-euq lanrlof hawr-eu ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe ma. Aqyawf-euq aqdanr nae nawq-anr danrkhawv khawv kaq-awr, nawr aqyawf-euq aqdanr-euq uqmov caevzaf lar taef-a. Aqyawf-euq yawtsaq yawdawr-aq, nawq-euq daeqdaq duq hawr-eu tanqdaq duq pyeuf taef-a. Aqmeq. De Yeqsur aqdui-anr uvkaq uvlanr luf-awr nae, Yeqsur-aq aqdui-euq lawrgur pyeuf mae de. Nawr aqyawf-euq lafkhoer caevzaf ler nar, tiqjeq-anr guv khar maqza. Teumirnae, Sanqpaq saeqghawv tsov-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jaq jaq laer, Kalizaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nae joekaq jir naeqlaf-euq mae. Sanqpaq saeqghawv tsov-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Nymr pov-aq, arlawq, uqsoer-aq nymr mq nga. Nymr pov-aq nymr mawrkawr, arlawq, dawqpaeq hawr-eu nymr mawrkawr. De dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga aernar, Yeqsur-euq zaqlanr-aq, mirtsaq tanqkhawr-eu oeqcoer oeqpyawq jawrdoe taq-euq Miqyaer-euq jawrduq mae. สาวกของพระเยซูที่กระจายอยู่ทั่วโลกนั้น คือผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย Aqmeq. De, nymr tsov ngae haeq gar Sanqpaq saeqghawv-aq, oeqpyawq baw-a. Arlawq, guikhaeq, nyakhaeq, dovkhaeq, gakhaeq laer arlawq, laftav paw, lafov paw, nanrma dovkhaeq paw, nanrma gakhaeq paw laer, oeq aernar, mirtsaq tanqkhawr-anr aermawf-a, oeqcoer oeqpyawq-anr nar teumirnae, arlawq, haeq gar dzawgeuf ir ma de, uqsoer aermaf terbyaf teu, nar haeq gar pyur zeur danr laer sheq. Haeq gar lawr, taq-anr arlawq เป็นเงิน ghawqloeni janr taq nga. Arlawq pyur teu arcuiv taef maqngeur de. Arlawq khoerjeq teu aqgeu gar nae za nga aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq yawqghaq navluf yabif-a. Yawqha yawqghaq navluf irshaq smrmuiq maqaer tiqkawv huini arlawq. Nar pyur laer aernar kakhof-eu jeq laer aermawf-a. Arlawq kakhof-eu jeq nar Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr kakhof daeflaf-eu mirnae, terbyaf teu mirtsaq-anr maqtuv ir-a de. Teumirnae aqdui kakhof-eu jeq zaghaq-eu mirnae mirtsaq-anr maqpar tuv ir ma arlawq. Ok, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19-anr nae 20-anr keuvni gui-eu khawf tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Nawmaf-euq mawrdo-aq, Yawshawr Saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya-eu le lor. Yawshawr Saflar-aq, Miqyaer-anr nae oe-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoeruqtaf, nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeurtsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. De teumirnae, haeq heu Sanqpaq saeqghawv heu-aq, aer-eu lof-aer smr jeq-anr toeqmaeq-a laer aer ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-awr, Kalizaq armur toeqmaeq-awr, aqsur ghaq par toeqmaeq-a laer, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a de. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni gui ma. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. De teumirnae, heu Miqyaer-euq jawrduq mirkhanq doeni jawr-a de. Kalizaq uqduq tanqnymr-anr le-eu maqngeur. Kalizaq mae uqduq tanqnymr. Arlawq, Uqduq tanqnymr yawshawr saflar jawr-eu duq pyeuf-eu arlawq. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23 tiq 23. Hawde, miqdav daqshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae taqngaer de, aqdui mawrdo heu-aq, yawshawr saflar jawrduq Miqyaer-euq nymr, uqduq tanqnymr nymrma saqpar saeqghawv pyeufle arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Yeqsur-euq zaqlanr-aq, mirtsaq tanqkhawr-euq oeqcoer oeqpyawq jawrdoe taq-euq Miqyaer-euq jawrduq mae. สาวกของพระเยซูที่กระจายอยู่ทั่วโลกนั้น คือผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย arlawq. Dov-ir deuvma 26 deuvzaq 15-anr nae nar, saqpar saeqghawv-eu terbyaf garkawv-a arlawq. Deuvzaq 15-anr nae tiqkawv lof gui ghae ma. Saqpar saeqghawv-euq gharduq aqkaq shar darkawq nae terbyaf taf-awq. Terbyaf khoer tsawqtur jeq-aer bijav-awq. Arlawq, aqkaq shar darkawq nar ghanr duidui nga, ไม้สัก navmaqtser. Arlawq, khoerjeq nar, jaqlaer-anr khawf khmq-eu, uqyaer khawf khmq-eu, arlawq, yawtsaev-aer khawf khmq-eu, yawsaf yawlanr khawf khmq-eu, arlawq, nar, khoer tafdov nar uqshoe aer-eu lof-aer teuman teuman ni arlawq, aqlaf tiq laf manni anr-eu teu heu nar arbawr bawrma mir-a arlawq. Bawrma hawngae bawduv arbawr dur-a de aerkhawf ni laer heulof huiq-ir nya nga arlawq, heugar taf-eu nar teumirnae laer mirtsaq-anr bi gaq-awq jeq laf. Iqnan Kalizaq geuflar-euq khawf ni-euq laer, yufzar-anr taef-aer ga gar-aer jawr-a le. Tsawqtur bi ya jeq, yawdaef-aer yawnoeq-aer dawrcoeni aqmeq. Arlawq khoerjeq yuf yur ngeur-eu lof-aer maqbeur ni maqdaef-eu lof-aer maqngeur, yawdaef lof-aer aqmeq. Ok, deuvzaq 16. Terbyaf khoer aqyawf byaf aqyawf-aer yawmanr paw 10 cav, yawdzer paw 1 cav taf tiqpav yabi byan-eu mae. Yawgor paw 10 cav. De khoerjeq ปกติ nar nymr khoerjeq lawr เพดาน teu-aq 6 cav nga, 3 เมตร. Nar teu-aq เพดาน taf-anr yagor dzaeqler nga. Arlawq, 3 เมตร taef-aer maqngeur, 5 เมตร byan nga arlawq. Nar teumirnae teumanni gor nar yawmanr paw yawhuiq paw mir-a laer 1 cav taf tiqpav nar uqshoe aer-eu lof-aer haeqgar aqlaf tiq laf manni, aqlaf tiq laf manni heumanni anr nga. Teumirnae arbawr bawrma-anr nae taf-euq nga laer mawrlar mae arlawq. Ok, deuvzaq 17. Terbyaf khoer tiqbyaf tirbyaf tawtsaf-eu gharduq aqkuir nyiq kanq janr tsov-awq. Saqpar saeqghawv-euq terbyaf dawqtawvluf khoerlof-aer aqkuir yabi tsof-eu mae. Maqngeur nar maeqnar aer-awq. Terbyaf khoer aqyawf byaf aqyawf aqkuir nyiq kuir, aqkuir nyiq kanq arlawq, khoer maeqnar nyiq hmq janr tsof nga. Teumirnae aqdui-anr janr dur taq nga arlawq, aqdui jir aqkuir nyiq kuir tsof-eu mirnae ngeur nga laq. Teumirnae arlawq, teumirnae nar aqjeq ghae laer tawtsaf-eu gharduq jir laer zirzaef ni bi yawf-eu teumirnae aqdui tiqkawv lof ya yawf-a. Aqmeq. Nawr tiqpaw ngar tiqpaw laer bi yawf-aer maqngeur arlawq. Deuvzaq 18. Saqpar saeqghawv-eu lafov paw pyawq-anr taw-eu gharduq terbyaf 20 byaf taf-awq. Khoernar, terbyaf 20 byaf-eu lafov paw-eu pyur zeudanr khmqmaq 40 hmq yajanr-eu mae. Zeudanr khmqmaq nyiq khmq terbyaf tiq byaf-euq aqkuir nyiq kuir-euq dawqpae-anr ciqtaq-awr, zeudanr khmqmaq nyiq khmq gardzer byaf-eu aqkuir nyiq kuir-euq gharduq laer yaciq taeq-eu mae. Saqpar saeqghawv-eu yawqpyawq yawq pyeuf-eu dzawqnya paw pyawq-anr taw-eu gharduq terbyaf 20 byaf taw taf-awq. Arlawq, dzawqnya nar siqnya ma laq? Dzawqnya nar lafov paw de. Dzawqgui nar laftav paw arlawq de. Aqkaq kaqmar dawq nga tiqpov nar, aqkaq mar dawq-anr de, laftav paw 20 byaf, lafov paw 20 byaf nar tiqbyaf aqkuir armyav kanq yajanr tsov-a laer, nyiq kuir nar aqkuir nyiq kuir-anr khoergar pyur nae janr-euq zeudanr arlawq laer khmqmaq lof-aer duqkhawf janrkhawf taq-awr marboe janr taq-awr nae, siaef ปลั๊ก lof-aer noeqmawr lawq de, ปลั๊ก khoerlof-aer khoerlof-aer janr tsaq taq nga khoergar soeqtsof-eu gharduq. Ok, deuvzaq 21-anr nae, pyur zeudanr khmqmaq 40 khmq jan-awr, terbyaf tiqbyaf-euq lafov zanrdanr khmqmaq nyiq khmq ciqtaq-awq. Terbyaf gardzer byaf-euq lafov khawf nyiq khmq ciqtaq-awq. Saqpar saeqghawv-euq narkhan paw pyawq pyeuf-eu nanrma gakhaeq paw taw-eu gharduq, terbyaf kof byaf taf-awq. Saqpar saeqghawv-euq narkhan paw-euq lafcoer-euq gharduq, terbyaf nyiq byaf par taf-awq. Terbyaf khoer nyiq byaf dawqpaeq-anr nae uqduq-anr dovni tiqkawv lof-aer gheu tawf-awr, uqduq paw-aq, darkhanr nae tiqkawv lof-aer gheu tawf-awq. Lafcoer nyiq pyawq-anr luf khoerlof-aer janr-awq. Terbyaf yaef byaf janr-awq. Khoeruqtaf, terbyaf khoerdeuq-euq gharduq pyur zeurdanr khmqmaq 16 khmq yajanr-eu mae. Terbyaf tiqbyaf-euq dawqpaeq-anr pyur zeurdanr khmqmaq nyiq khmq dawv-awr, terbyaf gardzer byaf-euq lafov khawf nyiq khmq ciqtaq-awq. Nymr pov-aq, saqpar saeqghawv tsov nya lar jeq mya laq? Aqjox jox yajanr-a laer terbyaf armyav byaf byannya teu dawqtawvluf 28 byaf de. Nar, tiqbyaf-anr shuir, shuir armyav pyur zeurdanr khoer armyav hmq yajanr nya. Nyiq myavni, aqjeq mirnae nar tiqbyaf-anr nyiq kuir tsof mirnae arlawq. Ok. Deuvzaq 26-anr tiq nyiq smr. Aqkaqshar darkawq nae ghovkhaeq janr-awr, saqpar saeqghawv-eu tiqpyawq-eu terbyaf taw-eu gharduq ngaq kanq janr-awq. Khoerlof-aer durni, saqpar saeqghawv-euq terbyaf yawqpyawq yawq-anr khawf, ghovkawq ngaq kawq janr-awr, saqpar saeqghawv narkhan paw pyeuf-eu nanrma gakhaeq paw pyawq-anr terbyaf taw-eu gharduq ngaq kanq janr-awq. Kavpyawr taw-eu ghovkawq ghanrcae kawq-aq, terbyaf-euq ghanrcae nae tiqdzer-anr nae tiqdzer-anr keuvni soeqdov nyani janr-awq. Terbyaf khoerdeuq-anr shuir nae yaw-awr, ghovkawq soeq-anr-eu shuir darkhanr yajanr tsof-eu mae. Ghovkawq khoerdeuq-anr khawf shuir nae yayaw-eu mae. Khoernar, gawqjawq khoertav ngaq nae nawq-anr saqpar saeqghawv-eu arbar bimawr-euq lof-aer tsov-awq. Arlawq, teumirnae terbyaf 28 byaf taef-aer maqngeur-eu, ghovkawq dawqtawvluf 15 kawq yajanr-a. Laftav paw-eu gharduq ngaq kawq, lafov paw-eu gharduq ngaq kawq, hawr-eu nanrma gakhaeq paw-eu gharduq ngaq kawq laer. Nar ghanr, teumirnae ngaq laer aernar, guiqlanq yawdzanr laer khawf aermawf, de lafsawq laer aerkhawf aermawf-a. Aerma, ghaqkhaer, yaerdan, sardawq khawqzaq, yawrbosanr, hawr-eu maeqzaq, arlawq, haeq teu ghovkawq kawq-awr nae nar, shuir lafnaq laer janr tsof taq gar gar soeq-anr nae laer nyae nyae maqbi gha laer maqbi coq-ir ni laer zifdan ni bi ghae ni gharduq aqcar arma-aer lawr. Haeq gar arghovkawq arbar maqjanr mawr jir taq nga. Haeq gar soeq-anr nae haeq gar, arlawq, laftav paw ngaq kawq, lafov paw ngaq kawq, narkhan paw-iq ngaq kawq, dawqtawvluf 15 kawq. Teumirnae teu aqkaqshar darkawq nae janr-awr nae shuir nae yaw nga. Arlawq, teumirnae guiqlanq gar mrzaq teudeuq uvlanr-eu hawpir-eu dzoeqdzaq mr-eu garkhawf toeqmaeq-eu mae. Arlawq, saqpar saqghawv tsov-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, Yeqsur-euq zaqlanr-aq, mirtsaq tanqkhawr-euq oeqcoer oeqpyawq jawr doe taq-euq Miqyaer-euq jawrduq mae. Arlawq, Dov-ir sanqbof deuvma 25 deuvzaq 15 hawr 30 taef-aer gui ma. Saqpar saeqghawv-euq gharduq aqkaqshar darkawq nae terbyaf taf-awq. Terbyaf khoer tsawqtur jeq-aer bijav-awq. Khoernar, gawqjawq khoertav ngaq nae nawq-anr saqpar saeqghawv-euq arbar bimawr-euq lof-aer tsov-awq. Arlawq, de teumirnae, arghaq-anr khawf toeqmaeq, Kalizaq armur khawf toeqmaeq, Kalizaq armur nar, aqyuif aqtsu arlawq uqshoe aer lof-aer ghaqkhaer yaerdan sardawq khawqzaq, arlawq, yawrbosanr maeqzaq-euq uqmov arlawq lafkhoer yajawr-eu mae arlawq. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 5-anr nae 6-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Khoermirnae, aqdui nuima khaqduq ni heulof-aer aernya-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr cawba-eu ghaq pyeuf-eu mae. Ngar tiqjeq-anr-iq maqguv. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janlar nya-eu. Haleluya! 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 16 tiq nyiq smr. Nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae laer maqsiq nya-eu le lor. Ngar siqnya ma aer sher. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 5 tiqkawv lof gui ma. Nawmaf khawf daefluf-eu khaqlo mae. Miqyaer nae saflar paw-euq nymr tsov-eu gar bizmq-awq. Nawmaf shawr-eu pirma geuf-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu saflar paw-euq lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-awq. Haleluya! Deuq teumirnae aqdui guiqlanq yawdzanr-euq uqmov saqpar oeqkanr-euq lafkhoer jawrluf uqtaf, haeqgar aqdui-anr hawpir hawlanr luf-eu sheuqghae-eu aqyuif aqtsu saflar paw arlawq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdui naeq-aer jawrluf mae arlawq. Nar aqdui Miqyaer-euq jawrduq yawshawr saflar jawrduq yapyeuf nga laer saqpar saeqghawv tsov-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqpov paraer ma tiq nyiq smr. Yeqsur-euq zaqlanr-aq, mirtsaq tanqkhawr-euq oeqcoer oeqpyawq jawrdoe taq-euq Miqyaer-euq jawrduq mae. สาวกพระเยซูที่กระจายอยู่ทั่วโลกนั้น คือผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย Nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma de. Saqpar saeqghawv tsov-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga aernar, Yeqsur-aq aqdui ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu Miqyaer jawr-eu gar urler-eu larghov mae. พระเยซูเป็นประตูเข้าหาพระเจ้าผู้ทรงนั่งอยู่บนพระที่นั่งกรุณา arlawq. De, Sanqpaq Yeqsur-aq haeq teumae saqpar teu oeq ni-ur naq-ar siq ni-ur nga jer. Heu nymq-aq, aqbar heu-aq, khoerjeq Sawrlaqmoq nae saqpar saeqghawv tsov-awr nae nar, sanqpaq Heqlor nae tsovpar-euq Sanqpaq Yeqsur-euq zir-anr pav pyaq-ir-euq khoer lawr. Tsawrhaq 300 ghaq nae yabaf jeq heu hmq-aq lawr. Sanqpaq Yeqsur-euq zir-aq, aerkhawf ni-eu heu aqgeu gar nae hawgeuf-awr nae janr-euq la aernar, haeq gar Morseq-euq saqpar saeqghawv-anr nae hawgeuf-awr nae janr-euq mae arlawq. Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 8 aer-eu, saqpar saeqghawv yawbae ghawv kharjav-eu khoerkeuvni, shawr duidui-eu lawv-anr urler-eu garma maqdanr lar-a siq laer, yawshawr saflar toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Arlawq, khoerjeq yawoer saqpar saeqghawv khoer-aq, tiqkhof tiqpov pirma aqyuif ghaq taf-anr maqle ur nya. Aerkhawf guiqlanq tiqhuiq-aer Sanqpaq Yeqsur shir ngae tiqjawr, saqpar arlawq, lawvkaq tawpav-eu saqpar khoer pyaq-ir-awr nae, aqdui Miqyaer jawrgar ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr jav gar urler nya lar-euq ma arlawq. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 tiqkawv lof-aer, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf garma pyeuf-awr aqyawf larghov pyeuf naeqlaf-euq mae arlawq. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 18 aer-eu, Kali-euq baqdanae aqdui tsawrjeuq nyiq jeuq luf muiq-eu saflar aqyawf tiq ghaq-anr ghoe-awr, Aqda jawr-eu gar urler nyalar-euq ma. Khoerjeq terbyaf khoer aqkuir nyiq kanq janr taq mae lawr. Aqkuir nyiq kanq khoer aqjeq laer aermawf nga aernar, yawtsaq yawdawr hawr-eu yawshawr saflar laer khawf aermawf-a de. Nar khoertaef maqngeur-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Kalizaq laer khawf aermawf-a. Miqyaer jawrduq pyeuf-eu arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawqpae, Miqyaer dawqpae taeqni aqdui jawrnya lar-euq ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur baqdanae Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 19 aqjeq laer-a, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq shiq baqdanae aqdui nuima khaqduq ni shawr duidui-eu lawr-anr urler nya-euq ma. Haleluya! Ok. Dov-ir sanqbof deuvma 26 deuvzaq 31-anr nae nar, lawvkaq tawqpa-eu saqpar garkawv-a arlawq tiqkawv lof gui ma. Nawr saqkanr yawpuir, nerpuir puir-eu saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr hawr-eu muiq-eu shiqshav nae yoe-euq saqkanr heudeuq nae lawvkaq saqpar janr-awq. Saqpar khoer-anr jeqlur beq-eu arbar khawf yawmuiq muiq-aer zaf anr-awq. Saqpar khoerkanr yur-awr, aqkaq shar darkawq nae janr-awr, shuir nae yawtaq-euq khawrzeur oeq zeur-anr ciqceuq-awq. Khawrzeur khoer-anr shuir kuvseuq janrtsof taq-awr, pyur khawrlawq oeq hmq khoertav ciqtur taq-awq. Lawkaq saqpar khoerkanr guvseuq-eu-anr ciqceuq-awr, sarkir bawqkeuv lawkaq saqpar khoerkanr-euq narkhan paw yabi jav-eu mae. Lawkaq saqpar khoerkanr-aq, yawshawr jawrduq hawr-eu shawr duidui-eu jawrduq-anr tawpav-eu gharduq mae. Sarkir bawqkeuv-euq khoertav ghawqshaq gaq-eu nuirmanq nae khawqpymq pymqtaeq taq-awr, shawr duidui-eu jawrduq-anr baftaq-awq. Shawr duidui-eu jawrduq-euq lafnyir pawdzer hawqjeq ciqtaq-awq. Tsirkhmq dofdav duq-aq, saqpar saeqghawv-eu dzawqgui paw hawqjeq naeq-aer dawrnaq-aer ciqtaq-awq. Hawqjeq-aq, dzawqnya pawdzer ciqtaq-awq. Saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr sheu taw-eu saqpar janr-awq. Muiq-eu sheqshav saqpar, saqkanr yawpuir, nerpuir puir-eu saqkanr hawr-eu nertseuvni ghae-eu saqkanr nae biguv-awq. Saqpar khoerkanr sheu taw-eu gharduq, aqkaqshar darkawq nae khawrzeur ngaq zeur janr-awr, shuir nae yaw-euq nar, shuir kuvseuq janrtsof-awq. Khawrzeur khoerdeuq katur-eu gharduq, guiqshuir zeurdanr ngaq hmq janr-awq. Arlawq, teumirnae saqpar saeqghawv-eu lafkhoer aqjeq jeq jav la laer, dzawqnya paw-aq, aqjeq-a kaqmur hawqjeq nar, dzawqgui paw-aq, tsirkhmq dofdav duq nar maeqshi paw-aq, yawsaw jeq dofdaq-eu duq arlawq. Teumirnae saqpar saeqghawv tsov gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Yeqsur-aq aqdui ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu Miqyaer jawr-eu gar urler-eu larghov mae. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 26 deuvzaq 31 tiq nyiq smr. Nawr saqkanr yawpuir, nerpuir puir-eu saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr hawr-eu, muiq-eu sheqshav nae yoe-euq saqkanr heudeuq nae lawkaq saqpar janr-awq. Saqpar khoer-anr jeqlur beq-eu arbar khawf yawmuiq muiq-aer zaf anr-awq. Arlawq, teumirnae saqkanr teu, saqpar, lawkaq tawpav saqpar teugar yawpuir aernar, Miqyaer-aq, khoerjeq Sanqpaq Yeqsur-aq mqtav nae oe-eu mae. Yawner nar, nawq-euq shiqdov-awr nae kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer arlawq. Nar, nerpuir nar, nawr-aq sanqpaq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-a arlawq. Nar jeqlur beq arbar aqdan-anr janrtsof taq-eu teu-aq, Miqyaer-euq maeqshi laer aermawf-eu mae arlawq. Ok, Maqtaeq deuvma 27 deuvzaq 51, zawr muiq ardeuv heudeuq-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Khoerngae hawsher, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer tawtaq-euq lawkaq saqpar khoer, laftav-anr nae lafov keuvni nyiq pav-aer pyaqdov ghae-euq mae. Mirluv luvlar-awr khaqlo loma deuq tsawqpav lar-euq mae. Haleluya! Daehaeq heu Sanqpaq Yeqsur zaftsaev ngae, dae saqpar teu arnavni turlar aernar siqni-or, haeq aqlaf tiqdaq heuni turdzawq ni, arlawq, tsawrhaq 300 ghaq yabaf-eu teu ba uqduq nae ba aqkuir keuvni nyiq pav-aer pyaq-ir-euq, arlawq, maqyaef maqyaef maqnga. Nar mirluv luvlar-awr nae nar, heugar hawngae tiqjawr, khaqlo tsawqpav lar-eu aer-eu teu-aq, lawqbymr tsawqpav lar-awr nae, khoerjeq lawr, Sanqpaq Yeqsur maqkamr shir siq khoer-aq, arhu arnan jan-eu deuq khawfni-euq baqlaqdirsuv-anr jawrluf-a siq de. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur haeqgar saftsaev-euq nae-aer, haeq heu saqpar heu pav-ir-eu nae-aer, lmqbymr khoer pavlar-awr nae aqyawfmaf saflar deuq mqtav mirkhanq jawrler jir mae. Haleluya! Teumirnae, tiqpov par maeq ma nga khoerjeq baqlaqdirsuv hawr-eu, shir-eu tsawrhaq-euq mirkhanq teu-aq, haeq heugar arlawr baoq arnavni anr nga laer Miqyaer jawrgar urler nya lar mae laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo shir-euq gar toeqmaeq-eu mae saqpar teu arlawq. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 9 tiq nyiq smr. Ngar ghovkhaeq ma. Ngaq-anr ghoe-awr khar urlar-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf urlar-awr irdov-eu khawf, gaqdzaq duq yamawr taef-a. Haleluya! Haeq teu mae khoerjeq Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nae dov-ir nar bawle zale taef-a laer, yawmuiq paq-aer urlar-euq nar, yawmuiq paq-aer dovle-ir-awr nae bawle zale muiqlar sanrlar jeuqle uvle taef-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae arlawq. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 7 aer-eu, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nya. Ngar yawrdeuq uvlar-eu ghovkhaeq ma. Haleluya! Teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae uvlar-euq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq teumirnae hae heu de, saqpar saeqghawv heu garkawv ghovshaw ngae, ngar ghaq ghaq yur le, ngar ghaq dzawgeuf le. Siqnya jir-euq maqngeur, nymq-mr keuvni povtser luf le siq. Nar tiqtiv par duq dzaeqlar nya, par maq dzaeqlar nya. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-eu teu-aq, arnavni meuq-eu nga, arnavni poeq-eu nga, arnavni Miqyaer haeq heugar dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar teu ghovshaw ngae, arnavni par noeqmuiq dzaeqlar-eu nya. Yeqsur jan-awr bartirsaq hageuf ngae tiqjawr, nawr kaqmur ngawqpyaeq-eu khoer za maeq arlawq, par ngawqpyaeq sher. Ngawqpyaeq ngae tiqjawr haeq aqyawf-euq mawrdo yapyaeq yameur ir-euq lawkaq tawpav-eu saqpar khoer mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur shirdan-euq nar Heqbyaer sanqbof-anr hawngae de, yawshawr lawv hawr-eu shawr duidui lawv laer maqpar beugar. Yawshawr lawv khoer shawr duidui lawv pyeuflar dzeur-euq mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq aqdui shawr duidui lawv lafkhoer nuima saflar-anr nae aqyawf-anr uqduq tanq aqyawf-anr jaceuq ngae tiqjawr shawr duidui lawv lafkhoer jawrlar ma. Teumirnae saqpar saeqghawv tsov-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jaq-aer tiqkawv lof-aer ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur-aq aqdui ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu Miqyaer jawr-eu gar uvler-eu larghov mae. พระเยซูเป็นประตูเข้าหาพระเจ้า ผู้ทรงนั่งอยู่บนพระที่นั่งกรุณา Haleluya! De, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer nga laer. Teumirnae de, Aqda guiqlanq shar ngae lawr, aqjox-aer baelar-eu teu, aqyawf pov aqyawf, aqyawf ngae aqyawf ngar aqjeq laer bae myaq dzaeqdzaeq nga aernar, ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer-or laer, khoerlof-aer baelar-eu myaq dzaeq gar dur nya. Arlawq aqjeq mirnae aernar hae, aqyawf nuirmanq aqjeq laer kur-a laer, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq laer. Teumirnae aqdui aqjox jawf, aqjox doer, aqjox dza, aqjox ghae law hawrkhawf ni, aqyawf jawrgar lar-eu nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae lar-eu nar, aqyawf ghawqshaq gaq mae. Aqmeq. Saqpar saeqghawv tsov-euq gar nae dzawgeuf-eu, การสร้างพระพลา anr nae dzawgeuf-eu, ardanq bae jeq aqjeq laer, Kalizaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nae joekaq jir naeqlaf-euq mae. คริสเตียนอยู่ในพระคริสต์จึงถูกปกคลุมด้วยพระคุณของพระเยซู Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-euq zaqlanr-aq, mirtsaq tanqkhawr-eu oeqcoer oeqpyawq jawrdoe taq-euq Miqyaer-euq jawrduq mae. สาวกพระเยซูที่กระจายอยู่ทั่วโลกนั้น คือผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย De, doeni jawrbyan taq-eu teu-aq, Miqyaer-euq jawrduq, Yeqsur-euq jawrduq pyeuf-eu mae. Arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, aqdui ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu Miqyaer jawr-eu gar urler-eu larghov mae. พระเยซูเป็นประตูเข้าหาพระเจ้า ผู้ทรงนั่งอยู่บนพระที่นั่งกรุณา Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Hae iqnan ngaq ha saqpar saeqghawv-euq garkawv-anr tafler-awr nae ya dzawgeuf-eu ma. Nawr, nawq-euq guiqlanq yawdzanr nae ngaq ha-anr joeshmr taq-awr joekaq taq-awr nae, ngaq ha guiqlanq yawdzanr lafkhoer daefluf nga. Ngaq ha nawr jawr-eu jawrduq uqduq tanqnymr nymrma nga laer khawf dzawgeuf ma. Khoertaef-aer maqngeur-eu, iqnan ngaq ha Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer-anr ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nuirtaq-awr nae ngaq ha-anr dawqluf-eu ghaq jawrgar urlar-awr nae nawq-anr ghoelar-eu ma, nawq-anr janlar-eu ma. Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq kale naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq aqyawf nawq-euq guiqlanq yawdzanr, nawq-euq jawrduq pyeuf-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr aqmyanluf urlar-awr nae tanqshar lar-eu ghoelar-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufnya ni cawba naeqlaf. Aqgeu ghaq aqgeu jeq nae guirdeuv deuvluf nar, nawq-euq baoq nae nawq-euq ghaq nae bi ghaqler nya naeqlaf. Ngaq Ngaq ha taef-aer maqghaqler gar, ngaq ha taef-aer maqdeuv ghaq nya gar, nawr jawr cawba naeqlaf nar, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq ha ghaqler nya mae laer ngaq ha jan mae. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf nawq-anr nae oe-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr laqkhaq caer-eu nuima zifdan ni ghae-eu, nuima tmqjawv ni ghae-eu guiqlanq bifnaeq laf lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.